Upa. Oi. Ka kile kile kang bu nem kin ka ti na. Oh. Na. Yo, ti ta le na. Gilkel sit to. Bu nem kin ka ti. Ana bu nem kit lou di. Gilkel sit to. Bu ga ne kine u. Bu um poi, bu um poi. Bu um poi na ti jing no, poi na ti. Kholai ba ba nang na hung ba lu sen bu hol nang na ne chai le na khot khot kha jep nan ne jin lang. Kan mu vang he, kan mu vang he. Ka chi me, ka chi. Imacha hung ka toh lou ta. Imacha ka toh lou ta. Tun ka golpa koma chen ka ti. Ka che doh lou kite. Ka golpa na bu ka gol de. Ala ka golpa nom lou dam. Che nang hung ba ta. Ka vang phan na lou thu sang ka mu mai thei. Hung ba ta ni ha le in jot phat he tang bu na chan kit lou de chu. Ka nom pa pan hung ka te no. Kei thu thu e. Che chan si a bu um lou, bu um lou. A gilkel set set ta. Kan mu he. Bu ka ne ti, di ti ta. Ne pa ta. Bu kine no. Ka gilo kila. Bu jong um lou. Me jong um lou. Bu ga kin pan pan chu. Koi hung na kho thim ve to. Pam ti lou la vang bu e. Kare, kare. Kare, kare. Pam ba ti lou la bu e. Golpa chu ma lou nai. Apa ti kha. Apa gilkel sit to. Golpa. Gol. Pa han um lou te bu thu sa koi hu. As ka gilkel sit ang. Hoiya chi na. Pam ti khat tu. Ang pa ne chai de. Beidong tai. Kine kit tan bu chu. Bu pa pa ko la. As, kot ka kham ko tin na kihong kit phe rao. Koi bo ya. Are, ka bu koi, koi ne bo mo do. Koi ta, koi hai. Hola, ka golpa mama chu di ba. Are. Di, di, di. Nang, hai, no. Hai, nang bo mo. Hola, ko na. Are, di, di, are, di, di. Ka loinu thil jong gu gu e. Hoila mi chavai khat avul khau ham. Langa hi lhai so chu la, langa hi jam pai pai ta chu, hoila i chapang ham. Ka mu kini ni ahi um tai ve ta. Avun kol hi la ka ve, akikul khup mo ham. Kei ko chi, ka mu kit mai kha le. Tua hung kit la, na ve pa ta. La mi chavai khat avul khau ham. Hung kit na va, va ta ka tha de. Akikul khup mo ham.